Кем мынау? Коттедж ба или премия? Кім мынау? Мен коттеджім бар дегенге сен әжептәуір екен деп ойлап қалдым ғой мынау. Коттедж ба енді мынау? Подвал ғой. Төбеге соққан ғой подвал әдейі. Сен қарасай, коттедж ғой. Ескі екен бірақ, е? Ескісін бірақ мынандай талдарын білдірмей тұр екен. Талды беріпті Құдай тағала өзі. Сана бермепті да бірақ, сана. Сана дейсің ба? 1 2 3 4 5 Дисбидің бермеген екен ғой саған. Бас сиын ба енді мынау? Қазан ғой, қазан. Палау сиын ба деген ғой үш адамға. Бас сиын ғой, көріп тұрсың ғой. Көк шығын ғой бұл әшін, көк шығын ғой. Осыға тұр ғой әшін. Фатима! Фатима! Балдар қайда шеш? На түссін да шеш. Әшін тұр ғой, на қой. Құрт шешеше, болмасана, жинаттасана. Өзің қата тұрып отырсың. Вокзал жақтамын ғой мен. Жер үй ма? Жоқ, вокзалдың ішіндемін ғой. Төрт орындық қосып, соған жатамын ғой. Үйің жоқ, е? Жоқ. Еще маған ақыл айтасың, е? Стройкадан хабарың бар ма? Жоқ, е, ондайдан хабар жоқ қой. Онда мынау дарбазаны көріп тұрсың ба? Е, көріп тұрмын. Ескеген е дарбаза. Соның сыртында тұрсай да. Шайша. Еще бола салайын да мен, е? Бар, пошел, нахуй ұрсай, құрын. Ақыл айтады ғой маған еще. Құрын. Ах, ты спас!